Ok, maintenant je vais reprendre un petit peu la parole pour honorer quelqu'un qui aurait bien voulu être là mais qui n'y est pas non plus. Il s'appelle Georges. C'est deux exercices qu'on a fait. Il aurait voulu voir ce que ça donnait. Bon, voilà, je vais essayer. Je saute dans le train-train que je tiens pour acquis, mais le garde me barre hier la route et mon avenir déraille. Me voilà mise en garde, triage. Je m'accroche à la première loque émotive qui passe et m'entraîne vers les rails blancs qui foncent et initient le voyage vers l'enfer, mais même l'enfer me ment. Et la cam m'isole de force. Je voyage en single classé, épave l'aiguillage cassé, interrompt le voyage. Terminus. Et ça, c'est un texte qu'il voulait partager avec Yvette, mais qui n'est malheureusement pas là non plus aujourd'hui. Donc je vais le faire à sa place. Je ne veux pas courir, non. Je ne veux pas courir, je veux juste avancer. Quand la vie m'y contraint, ou quand j'en ai besoin, ou quand j'en ai envie. Je ne veux pas courir sur les chemins tracés par tous ceux avant moi qui n'ont pas pu marcher au gré de leurs envies, mais ont été forcés de traverser la vie comme on monte dans un train, parce que ça va plus vite, parce qu'on est tous ensemble, ou parce qu'on les en prie. Je ne veux pas courir, éperdu vers la mort en espérant en vain que le bruit de mes pas me gardera en vie, que le bruit de mes pas évitera qu'on m'oublie. Je ne veux pas courir pour gagner tout ce temps dont je ne sais que faire, mais que d'autres monnaient et transforment en enfer. Je ne veux pas courir car je veux profiter de ces moments fragiles, emportés par les vents de ces courses inutiles. Je ne veux pas courir, non. Je veux juste avancer. Je veux juste être en vie. Je ne veux pas courir, devancer mes ennuis, dépasser mes envies. Je ne veux rien gagner et surtout pas ma vie. Je refuse d'aller vite à l'endroit qu'on m'assigne. Je me sens à l'étroit, perdu dans vos consignes. Je m'égare, me fourvoie, me vois labyrinthé. Vous voulez à tout prix que je sois arrêté, que je reste sur place, que je reste tranquille, que chaque geste, mot, regard vous soit utile. Je ne dois plus bouger, mais dois rester fébrile. Vous voulez que je cours en restant immobile, mais je ne veux pas courir et surtout pas sur place. Je veux juste avancer, mais sans laisser de traces. Les chemins que j'emprunte doivent oublier mes pas, car les chemins égarés que j'emprunte ne m'appartiennent pas. Georges.